Tulos na pinabakunahan nin anti-rabies vaccine ni Nanay Marivican Barangay Bitaano, Legazpi City ang 10 anyos niyang aking babayi na nakagatin ayam kan nakaaging Sabado, Mayo 27. Sabi niya nakahangus-hangusan na siya kan matudukan na nin anti-rabies ang sa iyang aki. Baku da kaya karaw-karaw ang rabies urog pang nakakagadan man ini. Adik man ako ta nahihiling ko baga dyan sa mga burlarita sa TV na may biglang na sarong kagat lang baga paminsan na nagagadan so nakakagat. Sa datos kang Barangay Bitaano, poon Enero sundungon niya na bulan, total na 15 individual na ang nakagatin ayam sa saindang lugar. 66 anyos digdi ang pinakagurang, mantang 2 anyos ang pinakaaki. Ang barangay health worker na si Faye Arnaldo, nahahandal naman sa naglalangkaw na bilang kan mga nakagating ayam sa saindang lugar. Base sa mga pigpapaabot sa indang sumbong, buhing ayam ang kadaklan sa mga nangangagat. Aminado man si Arnaldo na didipisilan sinda sa pagdidisiplina sa mga kabarangay na may sadiring ayam. Dawa da kaya anong klase ning pagpagirumdom, da imanako ko ang magsunod kan kadaklan. Huli kay ni plano naman daan nindang iimplementar sa barangayan ordinansa sa syudad na madisiplina asin mataon ning penalidad sa mga pabayang paraataman. Ang pangapudang ko lang sa mga residente dito sa barangay, kung ano man po ang mapag-ururunan dito sa barangay, kang ordinansa, dapat sunudo na iyan. Para sa lalo na yung mga buhi na ayam, maski sa nag-uudo, nakakaperwisyo man iyan sa mga nag-aaral lakaw dyan sa dalan na puro na lang udo. Yan man lang ang ko kayan sa hinda. No, kung anong ordinansa kang barangay, yun lang ang sunudo ninda. Sigun kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia kan Albay Veterinary Office, nakakaalarma na ang padagos na paglangkaw kan bilang kan kaso ning rabies sa probinsya. Kaya puga-puga naman daan sa indang kampanya kontra digdi. Katunayan, pigo-obliga na kan sa indang opisina na mabakuna ng mga ayam sa bilog na probinsya, urog na sa mga barangay na may naitalang kaso ning rabies. Kapag na-confirm na rabies, K9 positive ang sarong barangay, automatic po ang probinsya ay matao po kami vaccine requirement and other supplies sa LGU. Si LGU naman po, particularly po ang agriculture or veterinary office po nila ng mga LGU, makondusir po sila ka surveillance at immediately sila po ay makondaki mass vaccination naman po sa barangay na higwang positibo. Apwera kay ni sigun kay Melia, padagos man ang sa indang pag-inkaminar sa kada barangay na magkaigwaning dog rescue station. Bagay na makakatabang nanggad nga ni mabawasan ang balaw-bagaw na ayam sa komunidad. Sabi po kitang mga paraataman kagito yung mga ayam. Importante po na ang ayam po ay ataman ng tambaray. Pangduwa po, mag-utob po kita naman sa tuyang ordinansa na ang ayam po, kung bako po nakagakod, dapat po yaon po yan nakakulong sa tuyang mga solar. Data po hayaan po ay makaluwas at makadisgrasya po kita o makakagat or makadisgrasya mga motorista. Pigpagirumdum ni Melia na maaatubang sa penalidad ang mga may ataman na ayam na mapapatotoohan na nagkaigwaning kapabayaan asin pagbalgar sa pigpapautob na Responsible Pet Ownership Ordinance kang kada LGU. Mientras tanto, sa pinakahuring datos kang Albay Veterinary Office, 21 K9 dogs ang positibo ngunyan sa rabies. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.